Bän zor vakıt geçirdim kış zamanı o yılın. Zerä bendä vardı kan hastalıı. Da bän yoktu nicä güreşeyim mart ayında hiç. Sora doktor bana söledi, ani bän var nicä güreşeyim aprel ayında. Ama sadecä bir kerä gündä. Ama bän sınaşmadım buna. Bän sınaştım iki-üç kerä gündä güreşmää. Da açan bän dooruldum, saalıım dooruldu. Sora doktorlar buldular benim dizimdä infekţiya. Bu bir zor bir istoriyaydı. Ama bu vakıdın içindä bän okuyardım Bibliyayı hastaykanam. Da bu yardım etti, bän annayım, ani Allah brakêr biz zorlukları geçirelim da zeetlenelim kimi kerä. Zerä O isteer, ani biz inanalım Ona taa çok, ama diil kendi kuvetlerimizä. İslää. Da bän okudum bir kerä, ani Allah kimi kerä kullanêr zor situaţiyaları, güreşçilerdä dä kullanêr, açan biz taradêrız hem travma kablederiz. Ani biz olmayalım o kadar da dik hem hodul, almayalım bütün tini kendimizä. Meraklı, ama bän annadım, ani diil bän tarêrım, ama Allah yardım eder. Ani Allah kaavi hem büük, da hepsi, her şey Onun elindä. Da o zaman bän annadım, ani hepsi olacek islää.